just be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. Alors, en raison d'une petite grève de bruitage qui malencontreusement a assez mal passé, c'est un épisode où je vais moi-même faire les bruitages. Oui, je sais, parce que, comme je viens de vous le dire, celui qui s'occupe du son et du bruitage a fait grève, donc je vais en profiter pour faire le bruitage moi-même. Donc, alors, je vous préviens, c'est la première fois que je fais du bruitage, donc je vous conseille d'être très très indulgent. Voilà, mis à part ça, bon visionnage. Pas mal la métaphore, mais là au moins on comprend. Ta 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 na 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 na. C'est malaisant les mecs, hein. Non, tu crois, franchement. Plic, bloc, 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 plic, bloc. Ce que j'en pense. Ferme ta gueule, ok? Tu vois, le monde se divise en deux catégories. Ceux qui ont un pistolet chargé et ceux qui creusent. Toi, tu creuses. J'ai rien pigé. Tu vois, le monde se divise en deux catégories. Ceux qui ont un pistolet chargé et ceux qui creusent. Toi, tu creuses. Plic, bloc, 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 plic, bloc. C'est vraiment trop malsain, moi j'arrête ici. Oh.